Muioc'h gallout ac'hanoc'h zo ur c'harr bennak er gêr? Ur c'hazh. Miaou. Ya. Ya, ya. Lâret a ra un dra bennak deoc'h. Non, mais on ket. Ar c'harr hag ar c'hazh 'vez ket. Ar rac'h hag ar c'harr n'eo ket an memes tra. Rac'h hag ar c'harr. Peogwir ar c'harr a zebr rac'h, mais ar rac'h ne zebr ket ar rac'h. War ur rac'h. Hein? A-dreñv ar rac'h. A-dreñv ar rac'h, ya. Ur wech neuze e oe en ur gêr bennak, en atav, e oe ur vouezh hag e oe feoñ hini unan, ur vouezh hini aes, pitaod mat mem, un ti brav ha tout dezhi, hag ne rae netra, bevañ a rae ar re ranteo, ar re levioù ma faotoc'h. Hag e oe en ti ur perroked hag ur c'harr da zigor un nor. Hag int oa ganto o familhoù da grabisat, da grabisat, da grabisat, da grabisat, betek ma o doa toullet un toull e kof ar c'harr. Hag emañ deuet tout er-maez en-dro. Ar bagad jandarm, un daou krank, ar bagad jandarmed. Div veur hag ur peizant, ur c'hi, Ar vaouez. Ar vaouez. Ur peroked. Ur peroked hag Ar gwistili. Hag ur gwistili forcément de vaillant hag ur gwistell forcément. Hag bah ar c'harr, Lion, n'ouion ket petra eo bet Mais an dra-se zo ket penaos ar bad bout re sklouf ar re marlon an eus-tro. Alors ne ouion ket ma dijur an istoer-se. Hein. Mais traoù drôle e vez kaout dre ar bed. Hein. Ah, sur. Ah, ya, ya, ya. Eh, hein. Mais tonton Vincent m'a gwelet an dra-se, m'a klevet an dra-se, marse e Valparaiso, petamant e New York, mais, mais, mais Bremañ zo tro ken zo, pa soñj hein. Bremañ e kaver tud hag e ya evit ur penn de verc'h gant an avion da zisoloiñ Central Park e New York. N'eont ket mat e furoc'h pezh zo doc'h, mais après on sait pas. Ya.